Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Zenik TV. Kali ini saya akan membuat minuman segar, minuman kesehatan. Saya menyiapkan belimbing buluh. Belimbing buluh sudah saya frozen ya. Belimbing buluh, jeruk lemon, gula merah yang sudah saya potong-potong, sudah itu kunir bubuk. Saya mempunyai kunir bubuk ya. Adapun kunir bubuk ini sangat amat berguna buat kesehatan tubuh, juga untuk menghilangkan bau keringat dan antibiotik alami. Serta untuk mereka yang sering sakit perut, lagi haid, ini juga bagus untuk mengkonsumsinya. Adapun khasiat belimbing buluh di sini yaitu mengendalikan kadar gula darah, meningkatkan daya tahan tubuh, menurunkan tekanan darah tinggi, mengurangi risiko terkena penyakit kardiovaskuler, menurunkan risiko terkena penyakit kanker. Adapun kardiovaskuler itu di sini adalah istilah CVD, yaitu istilah serangkaian gangguan menyerang jantung dan pembuluh darah, termasuk penyakit jantung koroner atau CHD. Jadi ini belimbing buluh ini sangat bagus sekali. Baik, selanjutnya kita sisihkan terlebih dahulu. Kita potong-potong jeruk lemon. Kita potong tipis ya teman-teman. Ini seperti ini jangan dibuang ya, karena kulitnya ini sangat amat berkhasiat buat tubuh kita ya. Nah, kita sisihkan terlebih dahulu. Untuk belimbing buluhnya, kita potong-potong miring. 1 menjadi 3 cukup ya. Yang kecil kita bagi menjadi 2. Ini belimbing buluh ini sudah saya bersihkan. Saya cuci dengan air mineral. Ini juga kalian juga bisa memakainya belimbing buluh yang segar. Ini saya memakai belimbing buluh yang sudah saya masukkan ke freezer ya teman-teman. Yang besar kita potong jadi 3. Yang kecil cukup 2 aja ya teman-teman. Tentunya ini pohon yang di ujung-ujung dari buah ini ada kelopak hitamnya, itu juga perlu kita bersihkan sehingga minuman kita menjadi bersih ya. Seperti ini tadi, ini harus bersih ya teman-teman. Masih ada kotor sedikit. Langkah selanjutnya, kita siapkan air di panci. Kita tuangkan. Kita hidupkan kompor tentunya ya. Oke. Kita tunggu hingga mendidih.
Setelah mendidih, kita masukkan belimbing buluh tadi yang sudah dipotong-potong. Kita aduk-aduk. Bagi teman-teman yang baru bergabung, jangan lupa subscribe, bunyikan loncengnya ya. Like serta share. Terima kasih. Dan bagi kalian semua yang lagi sakit, saya doakan cepat sembuh ya teman-teman. Berlimpah rezeki yang barokah, bahagia bersama keluarga. Sukses selalu. Amin ya rabbal alamin. Jangan lupa diaduk-aduk ya teman-teman. Masih ada bunganya ini. Tetap kita aduk-aduk supaya airnya menjadi kecut, larut ya. Belimbing buluhnya ke air. Kita tunggu hingga mendidih. Ini ada bunga belimbingnya masih ada sedikit. Sudah mendidih, kita matikan kompor. Kita kasih satu-satu aja buat dia. Ini. Ya, taruh sini Pak. Sini. Ciduknya pakai ciduk aja Pak. Sendok pendok kecil. Semut ya. Selanjutnya, teman-teman, kita masukkan gula merah ke dalam gelas 1 potong. Ini sesuai selera ya teman-teman. 1 potong boleh, sesuai selera manisnya seperti apa. Kita masukkan tepung kunir sedikit. Ini juga sesuai selera. Kunir ini juga amat sangat bagus buat kesehatan teman-teman, terutama buat mereka yang ingin keringatnya wangi, bisa meminum kunir. Juga untuk apabila kalian mempunyai sakit perut, haid, itu bisa sembuh. Dan ini obat antibiotik alami. Selanjutnya saya bubuhkan jeruk lemon di atasnya. Kita tuangkan. Sedikit demi sedikit.
Sudah teman-teman, kita aduk sampai gulanya tercampur ya teman-teman. Ini sangat bagus sekali buat kesehatan. Ini kalian wajib mencobanya teman-teman ya. Ini minuman yang segar sekali. Apabila dimasukkan dalam kulkas lebih segar lagi ya. Coba saya coba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget. Baik teman-teman semua, terima kasih atas perhatiannya sejak awal hingga akhir. Saya doakan kalian selalu sehat ya, berlimpah rezeki yang barokah. Dan kalian ini wajib mencobanya ya teman-teman, supaya kalian semua sehat. Baik, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.